Felis y contento pa ta aki nan pa anuncia cu Duro ta bay ta presentando hunto cu Dushi Carnaval Group den loke ta Carnaval 2025. Nos ta den pleno preparacion pa esaki. Nos ta bay ta presentando nos prome presentacion hunto cu Dushi Carnaval Group, unda nan ta bay ta sacando nan trahenan pa loke ta Carnaval 2025, Carnaval 71, cu ta bay ta na Joanne's. Nos ta invita tur hende pa bin yega pa bo bin mira y scucha loke Duro ta bay trece den riba den Carnaval 2025 riba carretera di Aruba, pasobra nos ta ready. Awe nochi mes nos ta haci un polishing pa loke ta presentacion y pa prepara tambe di bia pa Carnaval na caminda. Dus repertorio ta bay ta amplio, ready, dus bo por verwacht hopi ambiente. Nos ta bay ta tur den tur e parada grandinan cu ta bay tin cu Dushi ta bay ta presentando, cuminsando for di fakkel bin atras, nos ta bay ta involve cu tur di nan. Nos tin par di cos riba mesa, par di ideanan cu nos ta bay ta presentando, cu nos ta bay trece dilanti tambe. Mi no sa si nos ta bay haci el net djesun djesun, pero en todo caso nos tin un par di idea pa saca y souiso hunto cu e participacion di e banda tambe den loke ta bay ta Soca Monarch 2025 tambe. Pa cuanto, mas o menos cuanto participante boso lo tin pa e anochi? Esey awor aki mi no por divulga, pero mi por bisa bo sigur sigur, un completamente sigur, mi ta kere minimal dos. Minimal dos, anto si tin camina pa tres, nos bay maximal tres, pero no mas cu esey. Pero minimal dos. Den soca of? Te, bon, si, te awor aki nos bay ta den competencia di soca. Probablemente un groove y un power, mi ta kere. Anto, of e por bira dos groove, dos power, esey ainda nos falta pa discuti. Pero en todo caso, nos ta bayendo cu dos minimo. Despues di hopi tempo back riba carretera di Aruba pa loke ta Carnaval. Dus e aña cu a pasa aki nos a haci nos comeback den e Soca Monarch e aña aki. Looking forward pa tur cos cu tur cos dushi, tur cos duro cu nos por trece hunto pa loke ta bay ta e joint venture aki pa 2025. Nos ta looking forward, nos ta very excited. E ta bay ta algo hopi hopi great. Nos tin un bon team hinca den otro y e ta bay bira algo hopi great.